begitu melekat. Bahkan dapat kita jumpai dan kita lihat pada acara kesenian dan budaya di daerah Kalimantan, di mana burung enggang ini kerap digunakan sebagai atribut di beberapa kesempatan. Tarian ini menceritakan tentang kehidupan sehari-hari burung enggang yang biasanya dibawakan oleh wanita-wanita muda suku Dayak, yang juga dapat dimaknai sebagai simbol perpindahan masyarakat Dayak dari satu tempat ke tempat lain, serta penghormatan terhadap leluhur yang dipercaya berasal dari langit sebagai dewa penghuni alam.